Bonsoir. Bonsoir. Bon. Sur les sillons décalés de la piste étoilée où nous avions déballé nos malles, le temps d'une escale qui, soit dit en passant, s'avéra être une existence. Il nous fallait un astre vers lequel nous déployer. Le problème étant que des astres sous ces latitudes oubliées, il y en avait plusieurs centaines de milliers. Aussi, faut-il le dire, bon nombre par ici se perdirent. Les premiers, d'un naturel plus replé, choisirent de se poster sur le côté de la chaussée pour se gausser de ceux qui osaient avancer. Dans le même temps frustrés, quand l'aube fut débusquée, ils virent le monde tel qu'il était, soufre, roche, caillasse, soleil de plomb sous cloche de culasse. Le temps pour chacun de s'extraire d'une posture mitigée. Il demeurait figé. Les seconds, d'une toute autre complexion, fit de réflexion, optèrent pour l'action. Ils s'élancèrent en faction serrée sur le fil acéré de la piste étoilée, virent défiler les villes, les cibles, les cimes, les vallées, des filles aux frimadors, frimamores et palais, fils de sycomores. À l'orée des forêts dorment bordées de fleurs informes, fort en fort, au format virginal. Dans le lit mort doré d'un fleuve arboré de mille follets photophores, photos d'aurore quasi boréale, on le dit adorer la piste. Et son rythme de forcené, quitte à se contorsionner pour rester sur le beat, sans se désarçonner. Ça sonnait comme mille mufles de buffles, rustres, frustres, buffants. Horde de brutants, ruta, brutin, culte, éructant, buvant, cuvant, puant, brûlant du vent, prenant leur vie se cognant, donnant, quoi d'étonnant. C'est quand la piste s'arrêta, à coups de fissa, ça s'entre-décima. Quant au dernier, ils choisirent d'avancer, non sur la piste, mais dans le prisme étoilé d'un astre. Ni le plus brillant, ni le plus vaste, juste le plus vacillant. Celui dont les moindres spasmes s'accordaient au battement lancinant de leur cœur se calcinant. Car ils étaient tristes et ne le savaient pas. Tristes d'avoir été jetés si bas, des larmes d'un Dieu qui ne leur revenait pas. Tristes, mais joyeux quand même, car ils avaient trouvé en écho à leur peine cet astre frémissant qui parfois semblait sourire en leur disant « C'est bon les gars, on y va. »